Señor, hoy queremos orar por todos los gobernantes que tienen a su cargo un país. Te pedimos, Señor, que les regales sabiduría, que les regales amor a su prójimo, que vean el bien de su pueblo a la luz de tu espíritu, que no solo vean su bienestar, sino el bienestar de aquel que más lo necesita, porque por eso son elegidos para ver y guiar a todo el país a un futuro mejor. Con el Salmo 58, oramos. Dioses, ¿será verdad que hacen justicia y gobiernan, como es justo a los hijos de los hombres? Pero no, de adrede cometen injusticia y sus manos imponen al país la violencia. Desde el seno materno andan descarriados los impíos, desde el vientre de su madre se desvían los que dicen la mentira. Su veneno es veneno de serpiente, son sordos como el áspid que se tapa el oído para no oír la voz del encantador, del que doma a las serpientes. Oh Dios, rompe los dientes de su boca, quiebra, Señor, sus colmillos de leones, que se escurran como agua de un vaso roto, que se queden como hierba pisoteada, que sean cual babosa que se va deshaciendo, o como el aborto que no ha visto el sol, como zarza quemada antes de que claven sus espinas, que los arrebate un torbellino. ¡Qué alegría la del justo al ver la venganza! Lavará sus pies en la sangre del impío y dirán, sí, se gana con ser justo, sí, hay un Dios para juzgar al mundo. Palabra de Dios, te alabamos, Señor. Gracias, Señor, por tu palabra. Gracias porque por encima de todo, tú eres nuestro gobernante y nuestro Dios. Reprende, Señor, a los jefes de esta tierra, a aquellos que se les olvida el motivo por el cual fueron elegidos. Reprende, Señor, porque en vez de ser instrumentos de justicia, establecen y mantienen un orden corrompido. Te pedimos por ellos y el mundo entero. Y todo, Señor, lo pedimos en el nombre de tu Hijo amado, que es Jesús y que vive y reina por los siglos de los siglos. Amén. Amén. Y amén.